Pass auf, die Basis hab ich, gell? Muss ich grad do raufkommen. Und da muss ich. Oh Gott, ich muss da durch. Schon, oder? Scheiße. Oder? Na, wart einmal. Hinten rundum, hä? Los! Я слушаю. Да. Pass auf. Приказ ясен. Двигай! Ещё давай! Давай! Da rufen sie. Не подходи. Слушаюсь. Есть. Туда не пройти. Ja, Kumpel, wo fährst du hin? Und los! Wobei, owwe möcht ich gar net. Möcht ich uffwärts. Machen wir uns auf den Weg. Los! Я жду указаний. Pass auf, steile Nagel. Wenn du einen siehst, dann erschießen. На нас стреляют! На нас напали! Machen wir uns auf den Weg. Я жду указаний. Мы под прицелом! Туда нам не пройти. Невозможно. По нас стреляют! Oh, da sind sie. Es ist unmöglich, dorthin zu kommen. Что делать, командир? Ja, Mann, renn mer weg da. Туда нам не пройти. Мы под огнём! So, meine Brenner da nerven. Я не подхожу. Machen wir uns auf den Weg. Я готов. Туда нам не пройти. Pass auf, meine steile Nagel. Die jetzt ein bisschen austoben. Пошли, вперёд! Слушаюсь! Слушаюсь! Weiter. Da freuen sich die Nachbarn. Кто ещё? Ja, gut. Ещё давай! Ich darf mir sagen, wir haben die Schnauze voll. Okay. Ja, pass auf, die eine Panzer da. Ist der noch daheim? Wo ist er? Holen wir sie uns! Мы под прицелом! Мы под огнём! Das. Machen wir uns auf den Weg. Ich mein, wo's weg ist, ist weg. Los! Jetzt muss ich grad noch die Kurve kratzen, gell? На нас напали! Damit ich da raufkomm. Противник! Всем в укрытие! Was sagt er? Мы под огнём! Ja, schön. Мы под прицелом! Противник! Всем в укрытие! В атаку! На штурм! Под обстрелом! Когда? Двигай! Под обстрелом! Oh Gott, dieser Depp schon. На нас напали! Ja, gut. Ich meine, über die eigene Dummheit. Angriff! Я жду указаний! Hinter mir. Есть, товарищ командир. Нам нужен врач. Что? Беглый огонь! Окей. Ja, Leit, war banzli futsch, gell, awwer is jo wurscht. Ich glaab, des langt schun noch. Im Grunde muss ich grad um die Kurven gehn, dann bin ich do. Motor an! Ещё давай! На нас напали! Unter Beschuss! Unter Beschuss? Ja, was is denn? Motor starten! На нас напали! Там впереди кто-то есть! Den Feind ausschalten! Я ранен, господи, ранен! Под обстрелом! Я слышу! Es kann losgehen! Мы под прицелом! Ich muss auf der Hut sein! Motor starten! Nein, Mann, schleich di. Los, Bewegung! Мы под обстрелом! На нас напали! Oh Gott, schun Experte am Steuer. Machen wir uns auf den Weg. Слушаюсь. Pass auf. Слушаюсь. Die Herrschaften. Schick se mol. Всё в порядке. Ja, schick se mol do ufi. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Mit dem Fahrzeug ist es unmöglich, dorthin zu kommen. Was sagt er? Да. Вперёд! Что делать, товарищ командир? Worauf warten wir? Wie geht's weiter? Los, Bewegung! Dann dreh i mi um, dreh i mi um. Meistens kommt der Feind von hinten. Туда нам не пройти. Шевелись! Что делать, товарищ командир? Ja, was sagst denn? Bist fit oder was? Wer fit ist, muss antreten. Пошли, вперёд! Pass auf, du bleibst emol do. Und die Artillerie. Давай, шевелись! Die hol i mol do ufi. Jetzt hätt i noch einen Bomber. Aber wo platzier i den? Ja gut, des wird e längere Geschicht. Und los! Dabei, Mann, hab i's mit de Panzer aa gemacht. Machen wir uns auf den Weg. Начали! Fahren wir! Ja, wenn des. Ach so, sin die Deppen wieder. Ziel im Visier. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt. Schnauze, halt drauf. Man schießt auf uns. Und Schuss. Ja, freiwillig oder soll ich jetzt schießen? Okay. Den muss doch grad e bissel einhalten. Angriff! Unter Beschuss! Ein neuer Befehl ist fällig. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Alter. Fahren wir. Sie haben mich getroffen. Aber die Schnauze haben die noch nicht voll. Ausschalten. Okay, los geht's. Motor an. Двигай! Man schießt auf uns. Scheiße. Los, weiter. Motor starten. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Я ранен, Господи, ранен! Ja, wir schießen. Ja, ich seh schon, ein Trauerschauspiel, schön. Что приказано? Scheiße. Начали! Los, weiter! Machen wir uns auf den Weg! Ja, sind die Vollidioten? Что делать, командир? Я жду команды. На нас напали! Ich bin bereit. Los, Bewegung! Ich weiß ja nicht, wer sitzt denn am Steuer? Ich glaub, das liebe Wunder, ha? Я жду указаний. Я готов. Oida. Ein neuer Befehl ist fällig. Я жду команды. Es kann losgehen. Ja, Kumpel. Loch nunner. Alles läuft nach Plan. Und ab an die Front. Los geht's. Что приказано? Я готов. Да. Я готов. Давай. Да. Вперёд, товарищи! Что делать, товарищ командир? Jetzt schick ich den einmal da hergeh. Да. Und die anderen Pappenheimer. Wie darf ich da? Wenn's geht, ohne Schlamassel. Aber ich glaub, der bleibt nie aus. Ещё давай! Я слушаю. Pass auf. Ich schick mich da hinten. Da treibt er. Ja, ich seh's schon. Lauter Vollidiot am Steuer. Fahren wir. Abfahrt. Ich muss auf der Hut sein. Ja, Wladimirow, fahr mal voran. Worauf warten wir? Los! So, dann fahr ich wieder. Den Feind ausschalten! Wir werden angegriffen! Давай, шевелись! Man schießt auf uns! Oh Gott! Что приказано? Шевелись! Что ещё? Мы под обстрелом! Вперёд! Пошёл! Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! причалам! Jetzt gleich marsch. Что? Ещё давай! Ja, Mann, schleich di. Grad die Kurven. Ja, so nix. Feuer frei! Прёт в наступление! Я не подхожу. Мы под прицелом. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, Freunde, kriegt den klar, oder wie? Schon, oder? Я ранен, господи, ранен! Приказ ясен. Начали! Es kann losgehen. Ja, scheiße, Mann, gell? Mol do duri. Und los! Etwas. Kleine Abkürzung. Sonst wären wir nie fertig. Feuer! Я жду указаний. Komme da nicht hin. Начали! Ich muss auf der Hut sein. Verdammt, die Unterlagen sind verschwunden. Sind Sie sicher? Könnte es nicht sein, dass... Nein, ich weiß genau, dass von der Uhr die Rede war, als... Ah, Vorsicht, Alexander! Er hatte die Unterlagen! Sie haben mir das Leben gerettet. Danke, Katja. Also, gern geschehen, Genosse Hauptmann. Okay, Leit, wir haben's.